Travel. Я хочу. Я want. J'habite. Bonjour. Je m'appelle Justin Royak et je suis américain. Yo. Hola. Yo soy me llamo Justin Royak. Yo soy americano. Me llamo Justin. Soy americano. Yo hablo español con un acento americano. Yo hablo español con acento americano. Con un acento americano. Yo soy un políglota y yo no hablo español. No, yo hablo español. Oh. Mi amigo Nelson habla español. Nelson un puertorricano. Nelson un puertorricano. Él I make language learning look very difficult like it is. Trabaja. Nelson trabaja en mi casa. Mi casa es blanca. Mi casa es gris. Grise. Mi casa es incognito. Estado.
en el estado de Pennsylvania. El estado. Yo vivo en el estado. Yo vivo en el estado de Pennsylvania. Yo I'm sorry. Trying to get the difference between yo and yo. It's easy to confuse though. I know Russian better than Spanish, so forgive me. Forgive me for I could do Spanish, speak Spanish better than I can, although Nelson, not Nelson. I don't mean Nelson as in Nelson the Finnish polyglot. I mean Nelson Alvarez. Nelson Alvarez. Trabaja. Nelson Alvarez trabaja en mi casa. Yo hablo un poco de español. Mi trabaja. See, what's the word for worker? Well, I like to look up words in my dictionary. Because that just shows the world how bad I am at foreign languages. Because I like to do everything this way. Worker. Trabajadora. Trabajadora. Mi trabajadora. En Ecuador. No. How the hell do you do past tense in Spanish? Ecuador. Trabajador. Mis trabajadores. Trabajar en mi casa. Yo quiero almost. Yo quiero socorro con la lengua español. Español. Yo español es no idioma es de la palabra no idioma de español idioma española bueno, idiomas yo hablo 8 idiomas. Yo soy americano. La América Latina.
Yo soy norteamericano. Yo soy yo soy sin mujeres latinas. Yo no tengo una mujer. Yo tengo una trabajadora en la casa, en mi casa. Y llamo Doris. Ella mierda. I can't think of the word. Damn it. Ella. Simpática. Ella es simpática. Simpática. Ella me gustaría dar la vuelta al mundo. I haven't been outside the United States in my entire life. I'm still stuck here in the United States of America, believe it or not. And I'm not sure how to translate that into Spanish. I'm trying to do a video in Spanish. However, my Spanish is not very good. Mi español. No sé nada de arábica. Yo sé nada. No sé nada. Sé nada de español. Damn it. I keep having to do a dictionary every time I try to look up a word. Maybe I should be a lemon. Maybe there should be a there should be a video about me how not to learn a language. I know Benny and his friends seem to be able just to rattle off words just like that, and I can't do that. I have difficulty. Ruski trudny jazyk. Español sami trudny. Trudny jazyk. Hiszpanski sami trudny jazyk.
Hiszpański. Ja govorił po hiszpański. Говорил по hiszpański. The past tense in Russian is simple enough. The past tense in Spanish is that difficult. I wish there was an easier solution for everything. But there's not. Yo soy un poliglota. Yo sunt o poliglota. Yeah, I know Spanish is similar to Romanian. Oh, crap. Mierda. Mierda. Or however the hell you say that. Mierda. Yo quiero hablar en español. Yo quiero hablar en español. Je n'habite en Mexique pas. J'adore la Coca-Cola mexicaine. J'ai une botelle de Coca-Cola mexicaine con azúcar. I think you can blend Spanish and French. I'm gonna try. That doesn't seem to work. Crap. Oh, crap. I think I've just exposed the frustrations many people have with learning languages. It's not that easy. Benny makes it look so damn easy, too. He's like Mr. Languages. He knows every language ever known. Like his buddy Tim Donor. They know everything. They could just rattle off sentences in Spanish. I could never do that. Je suis américain. J'habite en Corentin avec mes travail. Trabajadores. Yo vivo en Corentin con mis trabajadores. Yo vivo sin mis parentos. Mis padres. Yo vivo sin mis padres. Yo vivo en América. Yo vivo en Corentin. Yo vivo. J'ai envie
on vit encore quand on sans mes parents. Je n'ai j'ai un passeport. Yo tengo un pasaporte. Yo ne vivo en México. Oh Dios. Take it, you take your meds, buddy? Yeah. I'm recording a video. Hold on a second. There's mi trabajador. You ever put anything on YouTube before? Yeah. I mean of yourself. Yeah. Okay. There's the videos in the band I was in. You were in a band? I did a lot of bands. Right, well, the Train J video. Los mujeres americanas. Las mujeres americanas. Yo vivo. Yo soy americano. Yo quiero trabajar. Yo quiero trabajar en Miguel. Yo no. Let's see here. No tengo. No tengo un trabajo. No tengo un trabajo. Yo tengo see, dictionary. What's the word for dictionary? Diccionario. Mi diccionario. Mi diccionario. Mi diccionario. Mi diccionario. De un diccionario de la biblioteca. Library. What's the word for library? Let's make sure I got it right. Library, biblioteca. Tamo ye nijara. Tamo ye nijara u Mexici.
Jo, ja živim u Americi. Segrtan ima knjižaru. Midville ima knjižaru. Jo, imam knjižaru u moj kući. Tengo una biblioteca en mi casa. Mi casa. No. No tengo. Yo tengo una Coca-Cola. No tengo una Coca-Cola. Hoy. No tengo una. Yo tengo una cámara. Yo tengo un corazón. In Spanish, you don't have all these ridiculous endings like you do in Serbian and Russian for a word, you know? Spanish, I could speak Spanish if I wanted to. Yo vivo. Yeah, no. Я не знаю. Я не знаю человек в Мексике. Я не путешествовал в Мексике. I don't know how to say it in Spanish. Я не знаю. Я как говорю. Я говорю. Я не говорю. Я не знаю это. То. Я не знаю том. На испанском. Я не знаю Мексику. Я не живем в Мексике. México Este. Mexico. El país. Yo vivo en el país. Yo vivo en el país de América. Yo ya no sé nada español.
No sé nada de español. Простите. Я не знаю испанскую речь. Испанское слово за простите. Простите. Я хочу слова испанские. Русский язык был трудным. Испанский был очень трудным. Я не знаю говорить по-испански. I won't be so hard on myself. Everyone makes mistakes when learning a new language and stumbles through it. I just want to show how I stumble through languages. I just want people to know that I stumble through languages and learning difficulties with my disability, making it tough to learn sometimes. And tough to understand people who speak really fast. Tough to understand. It's tough to understand people that speak fast. El agua. El agua es una el agua es una botella. El agua es en una botella. El agua. Es bueno. El agua es bueno. Я не пьем воду мексиканскую. Мексичка. Не. Я не пьем воду мексичку. Молим те. Жомие. Боже. Slovenský jazyci nisu teški za mene. Yo soy americano. Mi trabajador Chris. Es Chris. Mi trabajador es Chris. Es Chris. Él es americano, norteamericano. Francesca. La idioma francesca. Él es americano. Él es americano. Mi
Nosotros americanos. Vaya con Dios. Vaya con Dios. Yo soy americano. I've said that multiple times. What do I want to say now? Yo yo tiene, see, 20, viente, yo tiene, 26 años. Yo j'ai en bibliothèque, j'ai en ma maison. It's over there, to your left. Yeah, I live in America. No vivo en Mexico. Yo por 2 semanas. Yeah. It's difficult enough to learn a language. Estoy aprendiendo a hablar. Yo estoy aprendiendo a hablar de español. Well, я не говорю по-арабски. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Я сам поляк. Yo soy polaco. Yo tengo y yo tengo antepasados polacos. Yo Cory. Yo hablo. No. Well, this is getting nowhere. I'm just saying the same words over and over again. I'm not making any clear sense. I'm making clear sense, but it's really difficult for me to come up with some words in Spanish. I wish I had a Russian, Spanish, Russian dictionary with me. I could do a better job than that. But I don't. I have very limited resources.
It's not always possible to translate between languages. Trabajar. Yo trabajo. Yo trabajo en América. Yo soy norteamericano. Ja nie znаю говорить по-испански. That's all the video I'm gonna do for today. About myself trying to speak Spanish. And yo no hablo. No hablo español. Hablo español. No, hablo español. Un poco. Yo hablo un poco de español. Yo no tengo una Coca-Cola. No tengo. Yo. Go. Nos fuimos a la casa. We went to some, nos fuimos a country fair. En Meadville. Oh, Boże. Yo soy norteamericano. Well, that's all I'm going to do about Spanish for today. Dos vidania. No. Adios. Adios y vaya con Dios. Este Justin Royak. Esto un video a la lengua de español. Idioma de español. Au revoir. Adios.